Sergio Celestino Quiñones, jupaxa, provincia Pacajes, municipio Calacoto, cantón Rosario, comunidad Pasa, ciudad de La Piedra, jay uksankiriwa jilata Sergio Celestino, jupaxa jiliri jilawa, ex autoridad, jay ukhama. Jilata Sergio Celestino, kamisaki, jallalla hermano, walik purt'aniwayta. Waliki jilata, anchhitatun jumamp arunt'asiñäni, ukhamaraki aka pani waynanakasa kankankaski, maquinanak apnaqt'asi, jupas jallallt'atarakitpanay. Waliki, waliki. Jilata Sergio Celestino, programa Dialogando, amuyunakas arst'asipxañäni, sasin aka wakichäwin, kunas wakisi arst'asiñ. Walja paylañanaka utjaspi, ¿no? Sañäni, en primer lugar, nayax provincia Pacajes, municipio Calacoto, ya, cantón Rosario, na kawkinti qamtxa estancia Micani satawa, ¿no? Sector Nuevo Amanecer. Waswaruru sartxa, awasiru jan purkiti, ya, ukaw sintillaki, ya, yapunakas lijuw bañeras as tinkurat cebadas ukhamaraki. Ukhamawa umanakas janirak utjkit, pastos uywanakataki janiw utjarakit. Ukhamaw jilata, entonces, ukhamarakiw mä tuqutxa sañäni, relámpago aka diciembre ukhanakaw walja jallu puriwirakïn juk'it juk'it, pero partiki jalla, janiw enterot jallkiti, ¿no? Entonces, pues, wali jasq'arawa uka relámpagoxa, uywanak jiwayi, jani mayak siwaykit, mä kimspach puspach jiwaray akham junto sarnaqchix patan. Entonces, pues, may uka relámpago purixa, mä kimspachaw jiwaratax uywax aparece. Ukhamarakiw sañänixa puma. Pumax chiqapin may turintanixa, mä puspach qawr jiwaray, jani mä kitix inama jiwaray, may mä andawiy. Ya, ukham, ovejanak q'ipsu, vaca qallunak mä, janiw nanakar khiti yanapiris utjiti, inamayaw naya sarnaqt aka nimar khurir marka ukham mä anchhichrat ukhaman mä phisqa turunaka, mä phisqa vacanaka relámpagox jiwaraqitu, ukham uraqir all nada más, ukax pumax ukhamarak jiwararaqapxitux, akar najut, aka, ¿cómo se llama? Al mismo, cuando evocan, cuando mä kart presentxa, ya, janiw nan competencia ukhamanakakixiw, entonces, pues, nanakax campon yap yapuchiri, uy uywirixa, jani apoyo utjit ni kawksa tuqutsa, ukaw sinti llakisiñ jilata. Jilata Sergio Celestino, janit jumanakan jichhaxa, uka pararayo sapxipi ukaxa, uka rayunakax jan puriñapataki. O jan ukaxa, nayrja pachanakaxa, jilir achachilanaka, jilir tiyunaka, yasta ukax qullunakaru waxt'apxän siwa, ukat jani rayux purxänats, janit ukham amtäwinakax uksan sarayatax kunjamasa. Janiw utjit, municipio Calacoto, sañänixa marka Calacotoxa, 10 aylluniwa, ahora Ullumax ukhamaraki, ya, uka comunidadanakanxa, janiw pararayu utjkiti, solamente kawki cantona ukanakan utjipi, jani estancianakan utjkiti, porque estancian escuelas utjixa, ukanakan janiw utjkit na escuelanip, entonces, pues, janiw kunas utjiti. Ya, nayra tiempo achachilanakax tataxa, sañänixa, claro, jallu jan purxixa, uka qullu patanakaru mistupxirïna, ukaru mä chiqapini arrepentimiento, como semana de oración, sas uk lurapxirïn, ukat jallux purintakirïn, ukat chhax, sañänixa granizada may jutixa, porque nanaka qalankapxtxa, ukat chiqapin, hasta qalanaka, qalaranaka yapunakax, listo, cuerdo, ya está, lijiw suyix. Entonces, ukatakixa, sañänixa, uka salla patanakaru ayrunipxiri, ya, sañänixa, nanaka cuando trucha wali, trucha ch'akhanaka, entonces, luq'u k'awnanaka, después, ramusanaka, ukham ayrunipxiri, mä phukhur, pero chha tiempoxa, janiw, waynanakax, uk lurxapxiti, janirakiw naya lurawïtu, pero aka edad janiw nax sartañ puyrx, ni uka salla patanak sarañacha, jasil tinkuñjamäxiwa, entonces, pues, janiw jilata utjit ukanakax, liju, armt'atakixi jilata. Waliki, jilata Sergio Celestino, jichhax kunjamasa machaqa aka niyakiw aka mä phaxsi, nayrïri phaxsi tukt'ayañän, ukat autoridades, jupanakaxa, kunjamsa irnaqäwinakamp qallant'asipki khaysa markamana, yasta yatichañ yatiqäwinakasa jutiri semananakat qallantasin jay ukham kamsasipkisa jan ukaxa, janikicha kamsapkarakisa niya tantachasiptati kunjamas, a ver, aka marataki wakicht'atayna autoridades. Ya. Asunto de autoridades originarias, sañäni, ya, nimaraka tukuwiwa. Pero janiw kunas jikxataskit, Uka saña, nanakan utjiwa sañanixa, sullka jilaqata, jilïr jilaqata, marka mallku, ukhama sari, ¿no? Entonces, janipiniw kunas katuqatäkiti por parte de gobierno, ni por parte de como municipio, ni por parte del nacional. Nada, absolutamente, jani kuna apoyo utjitix, ni marax, lijuay ch'iwintawayxchi, ukat sañani fotocopianak autoridadanakax apthapipxipï. Entonces, utjaniw alimento por lo menos. Ni un grano de, ¿cómo se llama? Harina, nada, janipini kunas purkitix, ukhamaw asunto. Sañanixa, aka marax ni yasta qallchichi, phaxsi saraqchi, anchhitatkamax reunionanak luraskapxanipï, pero autoridadanaka sañani wali llakiw nantak jilata. Uraqitxay sarayapchix, ¿no? Uraqit. Mä awicharus tuki, mä achachilarus tuki, ukaruw inukt'apix, janiy yatkchitix kunam, natakixa sañanixa, mä autoridad tiene que tener conocimiento, leyinak sum yatxatatäñpawa, ya, ukax puedispaya, pero janixay aymarak jakay, aqhip jilasanakax janixay castellano sum arusiñ yatkapchit ukat, kunamra aka rutapxanis, ni sañani jasq'araña utji, alcaldekarus kamsasakirakis, aqhipan sapxixa, oficina na ukhataq sarnaqta, akanakan, patanakan sarnaqta, claro, naru gustitu arusiñaxa, jani amukiykiristi, entonces, pues, chiqapin, sañanixa, aqhipa jasq'araña utjixa, entonces, pues, arumir kut'an, waqharur kut'an, ukhamanakiki jilata. A ver, a ver, jilata Sergio Celestino, jichhaxa, jichha autoridad, akamar autoridadanaka janit jichhax, akhamarakisa bloqueo de caminos, ukaw qallta sarakisa, jichhaxa, a ver, jiwasaxa bloqueañani, jani bloqueañaniti, sas janit ukanakat parlapki. Janipiniw anchhitatkamax reunionak jichhaw, sullkanakax jilïris marka mallkus inas luraychin. Pero pienso de que Pacajes, municipio Calacoto, no creo que, no estamos de acuerdo, jani khitiswa bloqueompix, chiqapin. Jiwas kikipakixay, uk lij thakhinak jark'antas ni manq', na churro sarnaqkuna, taqikuna subita, taqikuna jilxatata, ya, azúcarpas nayrurux 2.50 kan mä librax, ahora 3.50, 3 boliviano, ukhama subiyapxix, pero mientras tanto, khayan janiw pinskapxiti. Sañan, naya aka bloqueo tuqutxa, claro. Kuna Evoruy lo que jupay kawsixa, ya, ukat aka diputadonak, uka senadoranaka, juparaki culpanixa, khus qullq gant'asipxix, después, janiy yäkitix pobrenakax. Jiwasaxay qunt'aystan janich, aka bolivianonak, boliviananakay qunt'aytan, ukat chasti, jupanaka mayni t'aqatap, mayni más lado, jupapur uñch'ukisiskap, nayrax, sañanixa, padre de la patria stan, janicha padre de la patria, padre de, ¿cómo se llama? Peleadores, ukhamaw nataki jilata. Walikiraki, chiqas. Ukhamaw jila kullakanaka, programa Dialogando con los Aymaras, amuyunakas arst'asipxañäni, jay uka wakichäwinkapxtanwa, aruskipt'asktanwa jilata Sergio Celestino Quiñones, ex autoridad jay ukhama provincia Pacajes, municipio Calacoto, cantón Rosario, comunidad Pasa, estancia Ciudad de Piedra, jay uksankiri jupaxa. A ver, jilata Sergio Celestino, wawanakasti uksana escuelaru sariri utjaskiti, mä pach marax, janikiw hasta wawanaka pisiqtata, sasa, kunjamaskisa. Wawanaka janiw utjiti, aqichqan wawanaka utjatki. Waynanak tawaqunakax, janixay campon utjapchitixa. Aka ciudadar utjapxi, Santa Cruz sarapxi, Brasil, Argentina, Chile, ukanakaru sarxapxixa, ukatcha, ukana, akanay wawanakax walt'atäxi. Na anchhichirista, sector Nuevo Amanecer, uka jilanakaru, ya. Phisqa estanciawa, Palca, Huichocollo, Tapunani, Jach'uta, Mik'ani, ya. Nimaraxa escuelax funcioniwa, pä profesorampi, pero wal sum yatit'apxaraki, wawanaka utjarani a razón de 14, 14 utjäna, chak kunas pasi. Janiw consejos utjiti, janiraki autoridades utjarakiti. No sé, ukham q'illxtarwayxap, ukham janiw yast kun lurañ munxapxiti. Seguramente, pasirin patsart yuqaxampi jikist, janiw escuela utjanit sasa sapx. Ukat wali llakiw jilata. Nayr ruwt'ariwirist uka phisqa estanciaru. Si educacionax jan utjanixa, Janiw proyectonakas utjaniti, janirakiw luzas utjarakinitiw, janiw mantenimientotka, porque escuelapanxay taqiwinas ukaru purchix. Sí. Jan escuela utjaspax, janiw yäqatäkit, ukhamakiw provinciapakaxin, municipio Calacoto ukhanakanxa. Entonces, wali llakiwa jupanakaxa anchhit ratuna organizt'asipxani. Si pä estanciaki munapchixa, bueno, pues, mä consejo, mä autoridad originaria. Entonces, pues, escuelampix vamos a adquirir proyectonakampis, taqi luzampisa, porque agua potable, thakis, wali, janixay nanakan suma thakis utjchitix, ukaw sinti llaki jilata, uk anchhit ratun, asunto de la educación xavierista. Waliki, waliki. Jilata Sergio Celestino, tukt'ayañatak, a ver, kunamp jaqhatt'añas wakisi. Ya, nax jaqhatt'apiya jilata. Jichha tiemponakaxa, sañäni, waynanakat tuquta, janiw adulto mayoranakax respetatäxapti, janirakiw reunionanakan arsuyañ munxapxituti, cuartxapxakituwa, ya. Yo no sé, francamente, nayrax waliw respeto utjänxa, jichhax janiw respeto utjxiti. Camponxa, janiw buenas tardes sasin yatxapxiti, ni hola waynanakpura ukhamakïxiwa, wanti walik llakisiñawa. Pero la Ley General de Adultos Mayores, janiw khitis cuartkastati, namak ayatxaptatätwa Constitución Política del Estado, Sistema Jurídico de los Pueblos Indígenas, walja leyanakaw utji, ukhamaw jilata anchhit ratuna, jumaru yuspart'smawa, akampi tukt'aytwa, muchísimas gracias, hermano. Waliki, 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 jilata Sergio Celestino, waliki, kisinkama. Ya, qhipürkama, jilata. Waliki.